Bon bini un bia mas na bo programa Bista Profétiko. Awe, manera bo a kustumá den tur e temanan, sumamente interesante kaminda nos ta toka e parti físiko, mental i spiritual. I awe nos ta bai deal ku e parti di remedinan natural sumamente importante pa bo por sa kua ta e kosnan ku bo por usa pa bo kurpa asina i por ta saludabel. I awe nos tin den studio un bia mas Ken Chofi tambe manera bo a kustumbrá. Pero promé ku nos sigui avansá, laga nos para ketu den un palabra di orashon Asina nos por ivitá e spiritu di Dios meimei di nos. Tata di amor, awe nos ta bai un bia mas di un tema, e part shete, i nos ta pidi bo, Tata, pa bo por guia nos tambe, Tata, pa asina, o Tata, por presentá e tema aki, Señor. Sumamente interesante, i laga, Señor, ku e tema aki por yega den kada kas. Esaki ta nos pidimentu i rogamentu den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Pa nos sabi, nos ta bai den Isaías tambe 38. Nos ta bai wak algo sumamente importante den e parti aki di Isaías. Kaminda nos ta tin Ezequías ku tabata malu i malu pa muri. I nos ta bai les'é, nos ta bai paga atenshon na dje. Den versíkulo 1 te ku 3, e ta bisa, Den e dianan ei Ezequías a bira malu pa muri. I profeta Isaías, yu hòmber di Amos, a bin serka dje a bis'é, Asina señor ta bisa, Regla e asuntunan di bo kas, pasobra bo ta bai muri i bo no ta keda na bida. Dus Ezekias ta tin un malesa ken ku tabata malu pa muri. Anto kiko el a kuminsá hasi? Versíkulo dos, E ora Ezekias a bira su kara na muraya i a hasi orashon na señor i a bisa, Mi ta roga bo, Señor, kòrda awor ku mi a kana bo dilanti den bèrdat i ku henter mi kurason, i a hasi bon den bo bista. Ezekias a yora amargamente. Dus e promé kos ku el a hasi, televidente, e tabata malu, el a haña sa, oke, e malesa aki ta pa morto, serka ken el a bai promé? Serka Dios den orashon. Anto el a hasi orashon na Dios, i versíkulo kuater ta bisa, I Dios a manda e palabra atraves di profeta Isaías, bisando, Bai bisa Ezekias, Asina señor Dios di bo tatanan ta bisa, Mi a tende bo orashon, mi a mira bo lágrimanan, mira, lo mi añadí diesinku aña mas na bo bida. Dus Dios a bis'é, Lo mi bai kura bo. Òf eigenlijk, mi a bisa, pa medio di fe bo ta kurá. De bèrdat, pero einan bo ta mira televidente, bo sa ki mi ta gosa ku Dios a skucha su orashon manera el a hasié. Dios tin bes bo ta resa, bo ta bisa, Dios ta skucha. Pero te den e kamber ei, Dios a skucha su orashon, anto el a manda e kontesta p'e atraves di Isaías. I versíkulo 22 ta e parti kaminda mi kier a yega, kaminda ta bisa, 21. 21, sí. E ta bisa, Anto Isaías a bisa, Laga nan kohe un klòmpi di figo pone riba e blufein pa e rekuperá. Dus figo ta un, un mata, no? Korekto. Natural. Dus laga mi bisa un mata ku bo ta haña den naturalesa. Anto mi tin gana di sa eigenlijk dikon Dios no a simplemente kur'é dirèkt sin anto tòg e ta tin ku usa un blachi, un klòmpi di figo pa pone riba e blufein. Kiko eigenlijk ta e mensahe akinan pa nos? Paso el a resa, Dios a bisa e ta haña diesinku aña mas riba su bida, i awor Dios ta mand'é atraves di Isaías pa pone un klòmpi di figo riba e blufein. Kiko bo a bisa nos awe, Ken, eigen di e parti ei? Danki Stephen, manera nos a lesa en berdad den e capítulo di Isaías cu bo ta mira cu Ezequías el a el a haci oracion, ta algo bon, el a haci oracion. Tambe, lokual tambe ta hopi interesante, den versíkulo dos ta bisa, El a kana Dios su dilanti den bèrdat, ku henter su kurason. Dus, esei tambe ta hopi esensial. Anto bo ta mira ku despues di orashon, Señor a bisa enkele ke e tin ku hasi. Dus tin un parti tambe ku di nos mes ku nos tambe tin ku hasi pa asina pa trese restaurashon di e kurpa i tambe e mente. Anto den e kaso aki, Skies a kue mene un klompi di blachinan di fiho. Awendia nos ta yama eigenlijk un kataplasma, ku ta un par di blachi di e e palu di fruta ku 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 ta yama vijge, ku ta fiho. Anto ta buta par di blachi, por ta el but'é riba un pida plástiko òf un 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 paña, anto lor'é anto but'é kaminda e e malesa ta. Anto nos ta mira kon el a wòrdu kurá. Pero ya, si nos no ta bai mas detaye den dje, pero di mes ora nos sigui lesa nos mira ku eigenlijk lokual ku a hasi e sanashon mester a trese gloria na Señor, pero Ezekias ke el a hasi, el a hasi enteramente otro kos ku ya e no a duna Dios e honor i gloria ku el a kura for di esei. Pero manera nos por drenta tambe den e punto number shete ku ta kiko ta e remedinan natural, prome ke esei mi kier hasi djis rekapitulá lokual nos papia i toka den e grabashonnan anterior. Anto nos a toka e versíkulo ku ta tres Juan dos ku ta bisa tambe ku pa Dios ke pa nos prosperá den salú meskos ku nos prosperá den alma. Dus, anto den e kuadro ki signifiká ku prosperá den bon, pa nos ta bon di salú, meskos ku esun di alma, ke men pa den Revelashon tres, sinku tambe ta bisa ku esunnan ku vense lo wòrdu bisti ku paña blanku. Dus, vensiendo den e e alma eindelijk, asina tambe Dios ke pa nos tambe prosperá den e parti di salú. Dus e ke pa nos vense den e parti di malesa, anto kon naturalmente ku su yudansa. Ora nos pasa tambe resa e versíkulo tambe ku ta bisa kon eigenlijk e malesa ta bini na vigor ku ta nos ta haña den Éxodo diesinku binti dor di obedensia, esei ta e siguiente slide, dor di obedensia eigenlijk bo ta haña ku nos ta haña malesa. Anto, malesa den e kuadro aki ta wòrdu referí, si nos lesa, nos por a komprendé den Deuteronomio 28, esei ta e kapítulo ku ta enserá bendishon i maldishon. Anto, un di e, den e parti di maldishon, nos ta mira ku malesa ta wòrdu kategorisá dor di diferente enfermedad, tumor, tur eseinan. Dus, desobedensia por trese enfermedad, asta morto i malesa, anto obedensia ta trese bendishon. Si nos sigui na tambe e siguiente slide ku ta bisa ki malesa ta, eigenlijk e ta e ta bisa un kondishon abnormal ku ta trese desorden den e struktura. Anto e otro definishon ta ku eigenlijk ta un esfuerso di naturalesa ku ta liberá e sistema for di kondishon ku ta resultá den violashonnan di leinan di salú. Dus, nos ta mira un komparashon, violashon di lei ta trese malesa. Anto esei tambe Éxodo diesinku 26 ta bisa. E parti akinan mi ta trese dilanti pasobra si nos komprendé e prinsipio Kon malesa ta bin na eksistensia, ta hopi mas fásil ku nos por komprendé tambe kon nos tin ku Presisamente. Sí, presisamente. Dus, anto tambe nos por mira den e parti di kaminda e ta bisa den e slide ku e punto di bista bíbliko over di malesa ku Esei ta tuma for di Proverbio 26, dos, ku un maldishon sin motibu no ta alkansá su meta. Dus, malesa nunka no ta bini sin un kousa. Dus, en pa tur kos eigenlijk tin un kousa. Anto den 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 Job nos mira ku Job ta tin. Job tabata un hende rekto i hustu, anto tòg el a haña kalamidat, morto den famia, el a haña tambe malesa di blufein, pero e tabata rekto i hustu. Nos mira den Job su kaso ku e tabata kanando tambe den den bèrdat, el a haña malesa. Pero esaki ta totalmente un otro motibu ku nos por siña tambe for di e kapítulo di Job, ku esaki el haña pasobra nos por a mira patras di e e e e screen ku tabata eigenlijk un diálogo entre Satanas ku Dios over over di Job. Anto nos ta mira eigenlijk e enemigo visible ku esei tambe por ta e kaso. Pero si nos mira n'e siguiente slide nos mira kiko ta e malesa òf fermidat òf morto ku hende por haña, kiko por ta e e kousa. E mi ta kere e otro slide, pasobra esaki ta bisa en feite Job ta bisa ku e ta bai buska ke kousa ta, pero si nos mira e motibunan di enfermedad di malesa i morto, nos mira e por e por ta den tres por tin tres motibu den esei, ku ta violashon di e lei moral, ku ta e lei spiritual, numbernan nos mira ku einanan numbernan 12, 5, 11 nos mira kon Miriam a haña lepra dor ku e ta envidiá Moises. Anto den e kuadro ei Dios a maldishon'é ku lepra ku e ta tin ku sali un siman for di kampamentu. Dus den e kuadro el a peka spiritual o moralmente. E otro violashon ku ta un lei natural físiko ku ta bisa tambe den Proverbionan 24 13, 25, 16 ku ta bisa e ta papia over di esaki mas tantu over di komementu den esaki ta ta e e honing ku si bo honing ta bon pa salú pero nada di mas no ta bon pasobra den versíkulo di 16 di e proverbio 25 ta bisa si bo kome honing di mas bo ta saka dus esaki tambe ta bisa. Anke algu ta bon, pero bo hasi di mas, tambe por hiba tambe na un violashon di lei. I e tres di lastu motibu ku nos ta mira tambe den e e verhaal di Job ku den e anteriormente Steven a a toka, Steven Kuchofi, nos ta mira ku tur esaki tabata pa gloria di Dios. Den Job 42 shete nos ta mira esei, anto tambe nos por mira tambe e historia di e e esun lam anto hende siegu Ku ni nan mayor ni e no a peka, pero tur ta pa pa Dios por trese gloria. Siguramente. Dus mirando esei, nos ta bai den e tema di kon e covid 19 aki, kon e ta un atake eigenlijk riba nos sistema imunológiko. Ora nos pensa riba sistema imunológiko, eigenlijk, esei ta bisa solamente ku ta e sistema imunológiko, esaki ta e promé liña di defensa di nos kurpa. Men promé ku algu bini den nos kurpa, e tin ku pasa dor di e liña di defensa aki. Dus, si t'esei ta e kaso, bo lo bisa eigenlijk ta kon nos por evitá ku sierto kosnan ku no ta pertenesé nos kurpa pa pasa den simplemente dor di renforsá òf fortalesé e liña di defensa. Pero awendia nos ta mira ku Kontinuamente nos kurpa enkele den ta bou di atake di diferente sorto di bakteri, virus o parasit o kosnan tóksiko, manera nos por mira den e siguiente slide, ku ta ku ta kontaminá enkele nos media ambiente, medio ambiente. I pero nos ta mira tambe ku ya, jammer genoeg esakinan ta kosnan ku nos no tin den man i foral kosnan ku por pasa eindelijk en ku ta inevitabel eindelijk den den nos mundu. Wanneer nos mira tambe den lugar públiko, baño públiko, e shushi, e humanan, e e e industrianan ku ta eindelijk ku ta kontaminá e aire puro eindelijk ku nos mester respirá. Dus nos mira tur esakinan ta trese. Peliger pa nos kurpa. Anto nos tin e liña di defensa eigenlijk ku tin ku ataká tur esaki. I nos mira ku eigenlijk dus kiko ta e mishon di e sistema imunológiko ta ku e nan ta e ta identifiká i destruí tur kosnan estranhero eigenlijk ku por hasi nos daño. Dus ta manera pari manera soldat ku ta ku ta kla pa pa guera i ataká tur lokual ku por hasi nos malu. Awor riba riba e parti aki kian ora mi wak mi ta mira algu masha maraviyoso den tur e parti aki dikon pasobra e sistema aki manera bo a menshoná ta soldat dus soldat normalmente Ta mayoria bia bo tin un soldat pa ora di guera pa yuda pone orden pa kos por kana nechi. Anto, si mi ku e informashon ei mi bai na nos komo ser humano, nos kurpa, anto ku tambe tin sierto selulanan ku ta aktua komo soldatnan, mi ta mira e ora ei ku Dios a krea nos di un forma asina maravioso ku nos no por komprondé. Banda di esei, mi ta mira e otro un banda, Ku rònt di nos eigenlijk, nos kada unu, tin un guera spiritual ta tumando entre bon i malu, kual ta soldatnan na e lado di Dios i e soldatnan na e lado di e enemigu invisibel Satanas. Anto bo ta mira e guera ta tumando lugá rònt di nos, pero nos no ta mir'é. Úniko kos ku nos por mira ta e resultado nos por mira. Anto meskos ku nos kurpa di paden, Tampoco nos yun no por mira ningun celula, nos por mira niun virus, niun bacteria, niun microorganismo, niun nos por mira. Pero Dios a pone algo si cu por mir'é, anto manera cu a bisa, e ta no solamente mir'é, pero tur locual ta intruso, e ta cla pa destruí. Anto mi ta mira con precies hasta den nos curpa, si nos bay analis'é, nos ta mira e man di Dios, con Dios ta traha. Diariamente na nos benefisio. Ta bisa bo, Kòrda sòrdu, hasi bo orashon, buska mi, lo bo haña mi, anto ami lo kuida bo. Ta kondishon. Meskos nos kurpa, bo a menshoné awor ki nos tin ku hasi, tin kondishon, si nos kome, hasi tur lokual ku nos ke, ta den ambientenan desagradabel diariamente, ta bai pone ku nos kurpanan tambe ta bai aktua den un forma inkorektamente despues. Sí, siguramente. Anto, e kos di tambe hopi bunita ta ku den e verhaal di Job bo ta haña, bo ta bo por saka asina tantu lès tambe for dje, pasobra nos ta mira manera tambe Steven a toka ku Job, Dios ta tin un trankera rondona di Job, ku e enemigu invisibel no por a mishi kuné. Pero Dios a permití. Pero e ta tin un trankera. Dikon e ta tin un trankera? Pasobra e Beibel tabata bisa Job tabata rekto i hustu. Anto, asina bo ta mira e mesun lès bo ta mira tambe den nos sistema imunológiko. Nos mira e e sistema, e liña di defensa eigenlijk e ta e ta e ta reflehá un un trankera. Ke men Asina si, anto nos mira ku asina si nos viola e lei, eigenlijk ki nos ta krea? Nos ta krea buraku den e trankera ei ku e enemigu por penetra. Hopi bon si, ora nos wak tur e partinan ei, ya mi mes ta puntra mi mes ok, manera bo a menshoná awor mi ta kòrda mesora eigenlijk riba Daniel tambe, Daniel tambe ta ta un un les hopi importante pa nos tambe. Nos wak e buki di Daniel so bo ta mira ku no simplemente el a, pasobra bo a menciona un parti importante hoy ku no ta simplemente parti natural pero e parti obedencia tambe na Dios ta konta. Enton ora mi, segun bo ta bisa esei mi ta kòrda bisa ok Daniel tambe. E tabata un di esnan ku a wòrdu kohé i ba komo esklavo na un pais estranhero kaminda tin otro kostumbernan di salú. Dus nan por se, nan a bisa manera na Huda, na Israel di e tempu, i nan sí tabata tene kuenta ku, ey, Dios a buta sierto kosnan pa kome, Dios a bisa den Génesis un 29, ku ta sea e granonan, e nechinan el a buta pa nos, tur mata ku ta duna simia. Anto e Daniel aki ku e tres otro hóbennan hebreo ta tin esaki den mente. Pero kaminda nan a bai ta tin otro kustumber. Anto einanan el a konfia Dios, e parti spiritual, el a konfia Dios, anto einan tambe el a bisa, ok, mi ta bai konfia Dios ku mi ta bai kome, nos lesa un ratu Daniel nuebe, Daniel unu, nos kue Daniel unu un ratu, pa nos wak un algu hopi importante akinan. Daniel unu, versíkulo ocho. Si nos kue sinku un ratu djis pa nos hasi un komparashon, unu sinku, e ta bisa, Rei a duna òrdu pa haña un provishon diario di e mihó kuminda di rei i e biña ku rei tabata bebe, i i tambe pa haña un edukashon di tres aña na fin di kualnan nan mester a drenta sirbishi di rei personal. Dus eigen e rei ta tin un eksigensia pa bo por sirbi mi, esaki ta e alimento, esaki ta e dieta ku bo mester kome. Pero awor ta tin e konflikto awor, kua dieta lo mi sigui? De bèrdat esun ku mi sa ku ta hasi mi bon òf esun otro ku mi sa ku ta hasi mi malu? Pasobra bo a mustra algu awor i e hendenan ta, nos ta biba den un mundu kaminda tin shell, bo tin humi sigaria, bo tin señal di telefòn ta pasa bai bin. Dus konstant nos kurpa ta eksponé nan kosnan malu. Pero awor, tresiendo e parti aki, mi ta mira ok, Daniel tabata ta den un lugá ku ta tin kosnan malu pa su salú. Pero ki el a hasi? Versíkulo ocho, Daniel a proponé den su kurason di no kontaminá su mes ku e mihó kuminda di rei ni ku e biña ku rei tabata bebe, p'esei el a pidi e hefenan di eunuko pa e no tin mester di kontaminá su mes. Ke men eigenlijk e ora i loke bo ta splika, Ken, den otro palabra, maske mi ta den un environment malu, mi por hasi algu di mi parti e ora ei pa mi por kuida mi salú. Pasobra e ora ei, manera nos ta lesa akinan, Daniel a proponé. Dus mesun kos ku awe mi por proponé, oke, tin Shell, tin un sigaria, tin señal di telefòn tur kaminda, frekuensia ta pasa bai bin den mi kurpa, ami por hasi nada. Mi por yega sera Shell, mi por bisa tur hende, ey stòp di huma, stòp di huma. Men tin kos ku mi no por hasi. Òf asta kumindanan ku bo ta kumpra den supermarket ku ta kontamina, ku ta di spuit, si. Juist, pero kiko si mi por hasi? Si, te konto, Daniel versíkulo ocho, unu ocho, Daniel di su banda a proponé di no kontaminá su mes. Dus awe den e mundu ku nos ta biba malu aki, e ta malu, e ta malu pa nos salú, pero ke, kiko nos por hasi awor pa prevení e malesanan di nos banda? Pasobra den e mundu bo no por hasi nada, ki abo por hasi? Anto final, pa mi hasi e storia kòrtiku, Daniel a bisa, ok, pone nos na prueba pa dies dia, versíkulo diesinku, i na fin di e dies dianan e aparensia, osea e prueba tabata ta awor si nos lo ta bai ta mihó ku esnan ku no ta kuida nan salú. Anto versíkulo diesinku ta mustra nos ku na final di e dies dianan nan a resultá di ta mas mihó saludabel ku e otronan. Ta e nan bo ta mira e parti ku bo a menshoná, obedensia na Dios, konfiansa den Dios, pero tambe e prevenshon ku nos mester tin pa loke ta trata e parti salú. Sí, sigur sigur. Anto e e e banda ku mi ta asina bunita den historia aki, si nos wak Daniel akinanan ta na Babilonia. Anto Babilonia awe ta konta pa nos tambe. Solamente nos ta den un Babilonia spiritual. Mundo en general ta den un Babilonia simbóliko, ke men nos ta wòrdu goberná, nos ta wòrdu di stür, nos ta den e sistema babilóniko. Ok? Ke esaki ta mustra nos? Ku Daniel siendo eidennan por a vense, esei ta duna nos tambe ku nos awe, ku apesar ku nos tin, manera menshoná, e omgeving ku bo no por hasi nada na dje, E supermarketnan, diferente kosnan òf nan ta pasa den laria, avion, spuit, diferente kos. Hopi kos ku no ta, nan mi yama nan ta kosnan eksterno ku nos no por hasi nada kontra dje. Anto kiko bo ta mira tòg? Kon bon Dios ta ku apesar di tur esakinan si nos kohe tòg, pasobra Daniel no bisa, manera tin hende ta bisa, ya, un bia bo ta biba ke men ban hasi numa, tòg nos tur tin ku muri. Òf tin ta bisa bo, ya, pero tur e berduranan ta di spuit, dus. Korekto. Mihó mi dal bai sigui kome konan òf hasi konan ku ta hasi daño na mi salú, pasobra ya, ki bo hasi ta malu Ta tòg. malu. Anto tòg nos ta mira Daniel a duna nos un lès hopi importante, kual ta el a proponé pa hasi lokual ku Señor a instruí. Anto mesun kos awe, tin Daniel nan simbóliko awe, Daniel spiritualnan awe, por ta ami, por ta abo i por ta nos kada un. Anto esei awe, atraves di e studio djawe, nos ke hiba kada un di bosan ku ta bista vòlg nos pa nos por kana stap pa stap kon pa nos tambe no solamente por prevení, pero si akaso nos tin kualke problema kon pa nos por traha riba dje stapgewijs pa asina nos por vense. Anto un di e partinan sumamente importante ku nos ta bezig kuné ta e parti inmunológiko, e sistema defensivo kual nos kada unu mester yega tine optimalmente. Entonces den e parti aki, manera Ken tabata bisa, e parti e parti di e sistema defensivo aki ta konsistí di algun puntonan masha importante. Kua ta e puntonan aki eigenlijk? Akinan nos ta mira e kiko di kiko e sèl E sistema inmunológiko ta konsistí dje, anto nan ta wòrdu yamá komo linfositos, ke men ku ta lymphocytes na ingles. Anto esaki ta e tres tiponan prinsipal, nan tin mas mas tipo, pero esaki ta esunnan prinsipal eigentlik di kiko e linfositosnan ta konsistí di dje. Anto nos por mira linfositos manera ta e e e sèl di sanger blanku, kaminda e nos immuunsysteem ta konsistí. Anto e tres tiponan ku nos a mira aworat ei ta e B-sèl, e C, e B-sèl, e T-sèl anto e otro ku nan ta yama natural killers. Kon nan ta operá? Mi kier laga boso djis wak un pida video ku nos por mira. Akinan nos mira kon e macrophage cell kon e ta destruí e sierto bakteria, virus, parasite ku nos mir'é. Tin su plasma tin manera un un sort di asides anto e ta integrá. Akinan nos mira kon e ta kore tras di bakteri, esakinan nos mira de e sèl esun ku rondó e sèl e sèl kòrá nan. Akinan nos mira kon e ta ataká tambe e diferente bakterinan pa eliminá nan dor di e asides di plasma ku tin e ta e ta kome tur anto desintegrá nan. Akinan nos mira kon natural killer ta ataká un tumor, tumor di kanser. E ta ataká anto destruí. Dus nos mira e inteligensia eigenlijk di e sistema inmunológiko kon e ta navegá. Anto nos mira tambe ku akinan sierto nervionan, ku e nervionan ta sterf af, pero tur esei tambe ta kosnan ku tin ku wòrdu opgeruimd. Akinan atrobe nos ta mira kon e ta ataká kanser. Pero nos ta mira ku ta hopi sumamente importante eigenlijk Pa nos por fortalesé e sistema inmun aki dor di nutri i kome e bon kos. Akinan nos mira tambe e sèl kòránan di e sanger ku ta esun rondó, anto bo ta mira e bloedlichaam e ta kore patras di tur e parasit, bakterianan pa asina por eliminá nan. Asina inteligense inteligente nos sistema ta ku e liña di defensa lokual ke mira komo intruso e ta ataká. Esakinan tambe nos ta mira tambe e otro un parti kaminda esun kora aki ta e kela e ta destruí e tumor tambe di e sèl blaunan te e kanker anto esun kora ta e inmuun sistem ku ta kombatí tur kos ku ta straño den e kurpa ku no ta pertenesé na e kurpa. Anto, e e bunita, segun ku nos ta wak e video bunita ku mi ta haña di henter e parti ku nos a a pasa wei den dje, bo ta mira ku kada sèl, kada un di, den e kaso aki e e linfosèlnan, bo tin tambe souiso e B i e T sèlnan, kada un di nan tin nan nan propósito, nan funshon. Anto bo ta mira kada unu ta traha. Eigenlijk nan ta komuniká ku otro tambe pasobra tin unu ku ta, por ehèmpel, bo ta haña e ta un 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 vírus òf kiko ta yega, e ta bai na dje, e ta apsorbé, e ta manda un señal pa bisa e otronan tende, tin un intruso aki nanan, esaki, esaki, esaki ta su informashon. Bo ta mira ku bo tin, e ta manera un spion, ki men e ta spioná, identifiká ken tin intruso, Manda informashon, ora informashon bin mesora bo ta haña e bei ke TCL nan ta manda, anto asina nan ta aktua. Anto e parti ku mi ta haña asina bunita, por ehèmpel bo wak e BCL por ehèmpel e ta manda N'e momento ku e identifiká e problema, e ta kuminsá produsí un tipo di proteina pa por manda pa por yuda. Manda i manda. Ke men di, bo ta mira e ora ei ku eigenlik nos kurpa ta traha pa keda saludabel tur momento. Solamente si e sistemanan aki ta funshoná optimalmente. Ke men di, si bo tin un leger di soldat ku a bira débil, Ora guera bin, ki ta pasa? Seguramente. Anto bo ta mira Juson, bo ta mira Chofi, kon importante ta eigenlijk ku nos ta duna nos kurpa e bon alimento pa asina fortalesé e liña di defensa ku nos tin. Tin, tin, bo tin hende bisa ku, ai, kome salú, ai, kos ei no ta nada, ai, kos ei no ta salba bo. En bèrdat. Bo por kome salú i no ta salba bo, pero komementu salú por afektá bo salbashon. Pasobra ki esei ta nifiká? Lokual bo hinka den bo stoma, eigentlik esei ta bini den bo sanger. Anto, kon Dios ta komuniká ku nos? Atraves di nos mente, nos lóbulo frontal. Awor, si esei, su sanger ta impuro, imposibel ku nos por komprendé eigentlik kon Dios ta papia ku nos. Dus nos a mira kon importante e nutrishon ta, anto un ta un kos ku nos tin ku tuma ya ligeramente. E banda ei, e banda ei, sorry Steven, e laga mi kòrda riba Hesus kada un momento, kada un bia ku e ta kura un hende. Anto bo ta haña un bia e ta kura e paralítiko, e ta bis'é, Bai i no peka mas. Ke mene e ta mus e ta bezig ta marka un konekshon entre malesa di e persona. E parti spiritual. Korekto, ku ta piká. Ke mene piká ta eigentlik hasi algu ku eigentlik bo no tin ku hasi. Ke mene di di un manera òf otro e persona ku ta malu tabata hasiendo algu ke no tin ku hasi, anto ku a forma ke la e enfermedat. Anto Hesus ta bis'é, Mi tin grasia pa ku bo, mi ta stima bo. Awor sòru pa bo no sigui hasi lokual ku bo a hasi òf ku bo tabata hasiendo. Anto bo ta mira e mesun kos ta keda ripití kada bia ta pone kondishon. O el a pone, el a, manera nos wak historia di Ezekias. Maginá ku Ezekias a keda laga nan keda sin pone e blachu di figo ei riba e blufein. Lo el a sana? Lo no a sana tòg? Obedensia. Eigenlijk bo ta mira, anto ki Bijbel ta bisa? Desobedensia Ta trese ta trese pi, maldat, ta trese malesa. maldat, piká. Ke manera bo ta mira ku bo no por lòs eigenlijk nan for di otrus. Òf mas ta malesa. Korekto. Malesa. Éxodo diesinku bintiseis. Korekto. Juist, juist. Ke men bo ta keda mira ketu bai e konekshon perfekto Den kada un di e áreanan, enton einanan Dios su deseo ta, manera e versíkulo ku nos a lesa na komienso di 3 Juan, e ta mustra bo ku mesun kos, ke men el a bisa bo mesun kos, ke men ekivalente ku bo ta hasi bo bèst pa bo por studia bo palabra, pa bo por hasi orashon, ekivalente na esei bo tin ku traha tambe pa bo kurpa ta saludabel. Pasobra si bo kurpa no ta saludabel, Dios no por usa bo. Dios a krea bo ku diferente talento. E talento ta pa bo sirbi otro. Pero si bo kurpa no ta den forma pa bo por sirbi otro, e no tin nada na bo. Úniko kos ku e tin na bo ta miserikòrdia, amor, anto wak kon pa tòg den bo estado pa por salba bo. Anto ta p'esei Dios ke pa hendenan ta efikas, hendenan saludabel, pasobra ta soldat. Si nos tin ku lubidá tampoko, nos tambe, Beibel ta bisa, ta soldat di Kristu. Maginá bo tur Kristu su soldatnan ta mal riba kama. Kon kon e evangelio, kon e bon notisia ta hasi yega? E no ta bai tòg? E no ta bai. Anto, ora nos wak Daniel a komprendé e parti aki bon, pasobra dor di su obedensia na Dios i dor di kuida su salú, ke el a hasi? El a hasi loke e sa ku Dios a bisa, oke, esaki ta yuda bo. El a obedesé e lanos yam'el e e reforma, lanos yam'e e sistema di kome, lanos bisa e reforma ku ta pro nos salú. Ora el a kòrda riba esei, nos ta mira tambe e versíkulo dieseis, nos kohe versíkulo diesshete eigelik, e bendishon ku el a haña, e ta bisa na e kuater hóbennan aki, Dios a duna konosementu, inteligensia den tur ramo di literatura i sabiduria, i Daniel tabata komprendé tur sorto di vishon i soño. Ke men di el a benefisiá su parti mental tambe. Dus eigenlijk. Ta p'esei ora bo a marka, mi sa nan dos a bisa e parti di bo no ta salba, nan a bisa si mi kome salú e no ta pa mi salbashon ni ni pa perishon, ke men e no ta mak uit por ehèmpel tin e ta bisa, pero aki nan a bisa fuera e tin de ber ku mi parti inteligente, mi mente, anto yori si ta ku mi mente, si ta den mi mente Dios ta papia ku mi, anto si mi mente no ta saludabel, anto yori ta nifiká ku Tin algu ku un konekshon ku ora ku e Dios ke komuniká ku mi mente, mi mente eigenlijk ta leu òf e no ta kapta bon, anto i nan bo ta mira ku e parti ta bisa ok e no ta salba mi si mi keda sin kome karni òf algu ku ta hasi mi daño, pero keda si e ta afektá mi si, anto finalmente tòg e ta bin kai bèk. Riba mi parti salbashon. Pasobra hopi bia mi ta tende hende ta bisa, ai no, pero N tin mester, mi ta kome kiko ta numa, pasobra di un kome tin ku muri tòg. Anto finalmente no tin niun versíkulo den Beibel ta bisa bo ta bai pèrdí pasobra bo ta kome ekis kos. Pero nos ta mira si ku e benefisio ku Daniel a haña i lo demas a haña dor di obedesé tambe e parti Salú. Enton no ta por nada Dios a bisa den Génesis un bintinuebe, Esaki ta kuminda pa boso. Pasobra ta Dios a krea. Anto, promé mi bai un tiki leu, mi ta kòrda djis Yeremías. Yeremías tambe, nos resa Yeremías unu. Oh, pero Steven, promé ku nos bai Yeremías, nos ta mira tambe parti di Daniel, di Daniel ku ta dor ku el a propositó den su mente. El a para pa e bon dieta ku e por a para tambe pa e no buig. Maginá bo ku e por a give in den situashon asina do awendia e no por para. Kon ta para ku nos awendia? Si pa nos por para tambe nos mester tin un mente klaro. Anto solamente esei por wòrdu bereik eigenlijk ku si nos ta kome kosnan ku por trese nos mente mas klaro. Ke ménos mester tene na kuenta e ora ei, Jeremias unu versíkulo sinku, e ta bisa, Promé ku mi a forma bo, kon ta bisa el? Promé ku mi a forma bo den barika, mi tabata konosé bo, i promé ku bo a nanse, mi a konsagrá bo, mi a nombrá bo komo profeta pa e nashonnan. Dikon ku e versíkulo aki? Pasobra e ta bisa bo, Dios a forma bo. Ke me ora nos a mira tur e sèlnan ku nos a mira, nos ruman Ken tambe papia di dje, bo ta mira kon nan ta move maraviyosamente, kon e sistema defensivo ta traha ora ku ami ku bo ta na soño, ora nos no sa, por esei nos ta wakiendo televishon, e sèlnan i denan ta mata bakteria, nos no sa mes. Ke men mesun ku Jeremias no ta sa, ta Dios ta bisa el den aki, promé ku m'a forma bo, dus eigenlijk ta ama forma bo. Tur e sèlnan ku nos a mira riba pantaya hoy, Dios a forma nan. E sistema inteligente ei ku nos no ta nin paga tinu ke t'ei, nin sinti bo no ta sintié, Dios ta esun ku a forma esei promé ku nos a nase. Dus eigenlijk, na ken mi debe? Pasobra ora mi mira e kòke mi bisa, epa, si mi ta bon di salú pasobra ta Dios ta esun ku a siña e sèl ei ke tin ku hasi kon pa mata e bakteria, ta Dios ta esun ku eigen tin mi na bida, ta e, ami sa ke nos a bisa de koi. Ta na dje mi debe homenahe, na dje te mi tin ku adorá. So te ta mi Kreador, manera Revelashon dieskuater versíkulo 7 ta bisa, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá Esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. I es mas, Génesis unu tambe ta bisa nos, Esun ku a traha hòmber i muhé. Dios a krea nos. Shownan, nos debe hopi na Dios. Tur honor i gloria, sigur sigur, tur honor i gloria na Dios. Si nos kontinuá riba e parti kaminda Nos mira ginanan ku den e siguiente plaatje nos mira e presentatie ku e sel kanseroso ta rondoná di e manera nos ta yama e killer T-cell. Bo ta mira kon kon e sel ta tin tentakels riba dje, asina e ta alimentá, asina e por krese. Pero esunnan blanku por mira eseinan ta esun ku ta ataká e e sel di tumor ei. Si nos bai na e siguiente presentashon ku nos mira. nos por konta algu over di e B-cel ku esakinan asina nan diskubrí un algu straño den e kurpa souiso, lokual nan ta hasi nan ta dividí, nan ta dividí den e parti di memory cells manera ta wòrdu bisá anto e plasma. E plasma ta esun ku ta manera ta bai ataká pa wak i produsí antibodies. Antibodies mas tantu e e antilichaamsnan ku for di esei eigenlijk bo ta mira kon dòkternan ta saka e vaksinatie pasobra ta e supstansia ku nan ta produsí ta immuun pa e sierto virus ei. I si nos mira verder ku e e di e B-cel ku nos mira e e antibodies e ta e ta e ta manera buta un sierto likido eigenlijk ku ta marka tambe tur e virus of bakteri pa destrukshon. Ante otro B-cel, memory B-cel, esei ta manera e ta registrá tur kos, e ta registrá ku kiko, kua ta e e antilichaams ku el a wòrdu usa, anto asina ku una bes nan topa e virus atrobe den kurpa nan sa presis kon pa kombatié. E otro sèl ku nos ta mira ku ta e T-sèl, esakinan manera ta wòrdu bisa kinanan nan ta siegu, nan no tin, nan no por mira kiko ta kiko, kua sèl ta bon, kua ta malu, i ta p'esei tin un otro sèl ku ta macrophage ku esakinan nan ta kome tur e kosnan malu, anto nan ta buta esun e sobrá di e kosnan sèl riba pa esun e T-sèl por kome eseinan tambe. Anto bo ta mira ke men tin un henter un harmonia Steven, ku tjof tin un henter un harmonia kon e leger di soldatnan aki ta komuniká ku otro anto ta traha ku otro. Ku asina ta en bèrdat manera lokual tjof tambe bisa ku nan ta asta avisá eigenlijk Ora asina un kos straño drenta den kurpa, un nan determiné ta un vírus, nan ta manda un sierto instancia anto alertá tur e otro sèlnan pa nan ta parat, anto pa nan ta den un sistema di defensivo, pa asina e vírus no haña chèns di penetrá e otro sèl pa asina kuminsá repliká. Pasobra ta asina e vírusnan ta hasi, nan ta kontaminá un sèl anto purba repliká nan mes. Dus e sistema. Nos por mira ku e sistema defensivo ta asina maravioso, no? Awor, e sistema defensivo aki, nos por, un bes ku nos bai wak kon nos mester fortalesé, fortalesé e e sistema defensivo ku nos tin, pero promé ku esei, laga nos wak ta kiko, kon nos ta debilitá e sistema inmunológiko defensivo ku nos tin kaba. Anto esei nos por mira dor di e siguiente puntonan kon nos ta trese debilashon den nos sistema defensivo. Emoshon negativo, esei ta algu ku bo ta mira ku hopi di nos ta pasa dor di dje, strès, preokupashon, ansiedat, rabia, depreshon, rinkor, kulpa, tur eseinan ta ta debilitá nos sistema defensivo pasobra una bes nos ta eksperensiá e emoshon negativo negativo ei bo ta mira kon e sèl e e e sèlnan inmunológiko nan tin ku bai na defensa pa deshasí tur e eseinan pasobra ora nos ta eksperensiá esei tur kos ta sera tin ménos sirkulashon di sanger i ta p'esei nos mira ta hopi tin hopi malesa ku ta e Kosnan mental ta hiba na e kosnan físiko. Despues di esei tambe nos tin tambe suku. Esunnan rafiná, esunnan prosesá. Nos pensa tambe riba suku blanku, pero tambe nos tin e otro suku nos ta yama high fructose corn syrup. Eseinan ta bo ta haña nan den limonada, bo ta haña nan den den diferente kosnan di bebe ku juice. Tur eseinan ta debilitá nos sistema defensivo. Alkohòl, uso di tabako, karni di animal, tur eseinan ta kosnan ku ta limitá nos enkele ku ta hasi nos mas vulnerabel pa malesa. Awor Ken, promé promé ku bo sigui, si mi wak e punto number uno enanan, e parti di emoshon, e emoshonnan negativo, anto mi wak awe ku mundu ta den un pandemia. Pasobra al final tur lokual nos ta bezig aki ta. Dunando solushonnan i yudansa kon pa nos por deal i trata den e pandemia ku nos ta aki. Enton si mi wak e punto number uno aki, e ta papia over di emoshon negativo. Enton e ta menshoná strès, preokupashon, ansiedat, depreshon, rabia, etsetera, etsetera. Anto si mi wak diferente di e emoshonnan aki normalmente ta produsí diferente hormona. Anto e hormonanan aki eigenlijk ta malu pa nos kurpa. Bo den e kas aki bo a menshoná ku e ta debilitá nos sistema difensivo. Pero asta tin di nan, por ehèmpel strès, ku por hiba nos asta ku nos por haña kanser. Ke men bo ta mira e ora ei ku no solamente lokual ku nos ta kome literalmente tin efekto riba nos kurpa, Pero tambe loke nos ta kome òf e informashon ku nos ta aseptá mentalmente tambe tin un efekto riba e ehérsito. Ke men e ehérsito eigentlik mester ta ei pa bringa wou nos mes ta yuda bringa e ehérsito ku tin ku bringa pa nos. Anto mi ta haña e e e pida ki asina e ta hala mi atenshon asina hopi anto ku mi ta mira weri ku e nesesidat ku awe Nos kada unu tin ku bai, so al final ta serka Dios nos tin ku bai. Pa nos por tin pas, si bo no a wak e e video part seis, nos ta konseha bo pa bo wak e video anterior kaminda nos ta papia kon bo por tin pas den e tempunan aki i kualke otro tempu ku lo por tin. Anto bo ta mira e e emoshonnan, e pensamentu negativonan aki, nos tin ku yega na vense nan. Anto kon nos por vense nan? Dor di duna Hesus nan. Anto nos duna Hesus nos tin ku tuma serka dje e pensamentunan positivo, e emoshonnan positivo ku ta trese den nos pas, trankilidat i speransa. Siguramente, Jason, nos mester yega na e parti kaminda nos tin ku akseptá kaminda nos ta, anto ku nos no por yuda nos mes. Anto si ku nos bai riba esun si ku por duna nos e yudansa ku nos mester. Anto den nos inkapasidat nos ta pidi eigenlijk serka Señor, serka Dios pa yuda nos i hasi e eskoho, hasi e eskoho den nos mente, manera Daniel a profesá den su mente ku el a skohe pa kome e dieta ku ta fortalesé su mente ku asina e por tende e stèm di Dios mas mihó i tambe hasi su trabou mas mihó. I awendia tambe nos tin ku hasi e mesun eskoho ei. No skohe pa nos mes, no skohe pa nos barika, pero skohe pa pa Dios. Eat to live. Not live to eat. No live to eat, korektamente. Ok, asina ta televidente, nos a toka un par di parti hopi importante, hopi interesante, nos a skucha di e remedinan, nos a skucha di tur e tipo di kosnan ei, i ta bon pa nos pone den práktika. Nos a kuminsá ku Isaías 28, ku nos a mira ku el a hasi orashon sí, el a konfia Dios sí, el a haña kontesta sí, pero e parti den versíkulo 21 tabata e parti di práktika awor. Dus, no ta simplemente resa, no ta simplemente kere, manera Ezekias a kere, pero tambe e parti di práktika. Daniel tambe a kere, a konfia, pero e ta tin ku bisa, Nan tene ki mi no ta kome di e kuminda, dus e parti manera Santiago ta ponele, fe i obra. Dus nan ta kana huntu, nan ta kana man na man, pues ora ku mas skucha tur esaki, e ora ta bin e parti di tambe ponele den práktika. Kere ku e ta yuda i pone den práktika. Ta p'esei awe, televidente, mi ta gradisí tambe Ken ku Chovi pa tur e informashonnan i kere mi televidente. Mi mes sinta akinan tambe ta siña hopi ora mi siba so den parti salú mi ta dje profundo manera Ken ku Curtis Kurt Chovi. E nòmber nan ta bruhende televidente. Pero nos ta nos si e nòmber ta un poko difísil pero nos ta kustumá kuné. Asina ta televidente mas siña hopi, mi sa di bo. Share e pa otro hendenan tambe por siña i sa mas tambe kon pa kuida nan salú, kon pa konfia Dios, manera Chofe bisa hoy den e pandemia aki, dus ora ku corona yega mes, promé ke bini fortalesé bo sistema inmunológiko pa ora e bini, manera Ken a splika, e por bringa tur e coronanan den bo kurpa ku abo no ta mira, Pero Dios su sistema inteligente sí ku e atras si ta mir'é i ta bring'é i ta kapas di kaba kuné. P'esei awe den nòmber di Hesus e korona lo wòrdu kabá ku e sistema inmunológiko ku Dios a krea den nos kurpa. Mi sa si boso tin e último palabra pa nos por finalisá. Sí, mi ta kere ta e e lokual último ku ku mi tin eigenlijk. Sa si bo por pone riba slide e Oké. esun parti aki. E ta esaki, oké. Korekto, sí. Oké, sí, esaki ta importante den e den e siguiente parti ku nos ta bai tin, nos lo bai toka e partinan aki ku ta sumamente importante, dus pa nos kada un por mira ku nos tin ku tene nos mes na un sierto forma di biba, un sierto forma di hasi. Enton e kinanan nos ta bai toka kada un di e partinan aki, e importansia di kon mester i solo, nutrishon, puresa di bo bida, importante higiena. Awe por ehèmpel ku diferente hende nos tin ku nan ta nos ta wòrdu instruí pa laba man etsetera. Dus tur esakinan nos ta bai toka den e siguiente tema. Ke mende wak pa bo no pèrdè pasobra bo ta bai mira importansia dikon bo mester tin e deskanso adekuá, dikon bo tin ku hasi ehersisio, dikon temperansia, si bo no ta sa kiko ta temperansia, wak pa bo no pèrdè pasobra nan bo ta bai sa ki ta temperansia enton kon pa abo komo persona ku ta sintonisá nos kon pa abo pone den práktika den bo propio bida pasobra al final nos risibí tur e informashonnan aki enton djis tum'é komo informashon i no hasi nada kuné, el no tin niun benefisio. So ora nos ta nos ta nos ta mesun kos ku un hende ku ta tende algu, pero al final a no ta hasi nada. Anto laga nos tuma ehèmpel di Daniel ku a proponé den su kurason pa lokual ku Dios a instruié e poné den akshon. Meskos Ezekias, si nos kòrda, e tabata malu, kasi muriendo, Dios a pone un kondishon p'e, kòrda riba e palu di figo, kòrda riba e blachi di figo. Pone klòmpi, trae kataplasma, ponel anto lo bo risibí bo sanashon. Ke men di, si bo proponé, bo ta haña instrukshon, bo no ta hasi nada kuné, lamentabelmente Dios no por yuda bo asina. Anto Dios ke pa konhuntamente ku nos pa tin un harmonia, un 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 den e kuadro aki un un ehérsito di shelu i tera ku ta traha konhunto pa un benefisio pa nos alma i kurpa. Si ta tur kos ku ami tin pa awe i sigui sintonisá nos den nos programa Bista Profétiko. Sí, i mi kier djis agregá tambe debei ku en bèrdat e siguiente parti lo nos aksentuá mas eigentlik e simpel remedi natural eigentlik ku Dios a buta na nos disponibilidat pa asina por trese e kurpa saludabel den e kuadro ei en tambe nos lo toka tambe riba e parti di vitamina i yerba i tambe terapia, terapia hidroterapie ku tur esakinan ta kosnan ku nos por tambe hinka den práktiko foral den den práktika foral den e momentunan aki pa asina boost nos sistema inmunológiko. Dus no pèrdè siguiente E parti ku nos lo trese over di esei. Asina ta ku Dios benshoná kada un di boso. Sigui like, sigui share i mand'el pa tur bo konosínan pa asina nan por sa kon nan tambe por kuida nan salú e forma mas mehor ku ta posibel. Laga nos tin un palabra di orashon. Nos baha nos kabes, Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danke, Tata, pa tur e informashonnan ku bo a duna nos. E sabiduria tambe ku bo a duna kada un di nos, o Tata, pa asina e por komprondé e sistema di salú i tambe pa kompartié komo informashon balioso pa kada un ku skucha, pon'é den práktika i asina e por biba i benefisiá, Señor, for di un bida saludabel, yen di energia i zelo pa sirbi bo. Danki, Tata, nos ta pidi i gradisí den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Asina ta televidente, nos ta gradisí bo ku bo a sintonisá fo'i komienso te na final bo programa Bista Profétiko. presentá pa bo. E profesianan di último tempu ku abo i ami mester sa di dje. Ta p'esei, den bo programa Bista Profétiko, nos lo bai di detayes pa detayes pa asina duna bo un konsepto kla di e profesianan di último tempu den e buki di Daniel i Revelashon i e demas profesianan manera Zakarías, Nehemías i otro bukinan den Beibel profétiko. Pero nos lo kompará nan ku e tempu aktual ku nos ta biba den, i nos lo bai ku bo den historia, bin ku bo den presente i mustra bo kon kla Skritura ta amplia pa nos e tempu di kual nos ta biba den. P'esei Dios a bisa, Bendishoná ta esnan ku ta lesa i paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den e bukinan di profesia. P'esei awe, Abo televidente tambe mester ta parti di e programa aki Bista Profétiko tur djasabra live riba bo Facebook i tambe riba YouTube. P'esei no keda sin subscribe, no keda sin like i no keda sin share ku esnan ku bo konosé pa nan tambe haña un bista amplio i kla en kuanto di e tempu ku nos ta biba den.